Bienfaiteur. Mais wigad-agi yakk ay ttsuɣun, aseglafen, ayen ata lkulli, ata, ils sont, ma kili yiwen, Lwennas, nexdem-as, mais qu'est-ce que vous avez fait pour sa maison ? Qu'est-ce que vous avez fait pour ses instruments ? Acu txedmem ? Yella win i t-id-iḍummen uxxam-is ? Yella win d-iḍummen aẓekka-s ? Yella win i yekksen, i yellin tiwwura i wakken-nni ur ttjenǧiren ara iceṭṭiḍen-is ? Je les défie tous. Lxedma-agi ay tt-ixedmen d nekk akked d iɛeggalen n la Fondation Matoub, mais sinon personne d'autre. Donc, ass yecban ass-agi, ma twaliḍ, c'est-à-dire c'est un patrimoine qui est très très lourd à porter. Et avec son classement, on va essayer d'avoir des mécènes pour son entretien, pour qu'il soit bien gardé, et cetera. Mais mačči ar lǧib-iw, non. Nekkini, ayen i yi-d-iṣaḥen, zemreɣ ad d-iniɣ, il est inestimable. On parle de milliards et tout, mais non, c'est plus que ça. Nekk ayen i yi-d-iṣaḥen, yiwen ur t-id-iṣaḥ ara. Je suis la sœur de Lounès Matoub.